नमस्कार विद्यार्थी मित्रो, मागील व्हिडिओमध्ये एक ॲप्लिकेशन ऑफ बेसिक प्रोपोर्शनल थेरमची प्रॉपर्टी आपण पाहिलेली आहे. दॅट इज थेरम ऑफ एन अँगल बायसेक्टर ऑफ अ ट्रायंगल. तो आपण स्टडी केलेला आहे. आता दुसरी प्रॉपर्टी म्हणजे ॲप्लिकेशन ऑफ बीपीटीची दुसरी प्रॉपर्टी, दॅट इज प्रॉपर्टी ऑफ थ्री पॅरलल लाईन्स अँड देअर ट्रान्सव्हर्सल. सो दॅट इज ऑल्सो थेरम. तो काय थेरम आहे आपण पहा. That theorem is the ratio of intercept made on a transversal by three parallel lines is equal to the ratio of corresponding intercept made on other transversal by the same parallel lines. Once again, this theorem, that is theorem of three parallel lines in the transversal, theorem says the ratio of intercept made on a transversal by three parallel lines is equal to the ratio of corresponding intercepts made on other transversal by the same parallel lines. हा मराठीमध्ये काय म्हणतोय की तीन समांतर रेषांनी एका छेदिकेवर केलेल्या अंतरछेदांचे गुणोत्तर हे त्याच तीन समांतर रेषांनी दुसऱ्या कोणत्याही छेदिकेवर केलेल्या अंतरछेदांच्या गुणोत्तर एवढे असते. अत्यंत महत्त्वाचा हा गुणधर्म आहे. त्याच्यावर आधारित उदाहरणं बरेच वेळा बोर्डाला आलेले आहेत. 1 किंवा 2 मार्काला गणित याच्यावर येण्याची शक्यता आहे किंवा या प्रॉपर्टीचा वापर आपण पुढे काही सिद्धतेसाठी, प्रूफसाठी, काही थेरम्स पाहण्यासाठी करणार. सो थेरम मीन्स यू शुड ड्रॉ द डायग्राम, गिवन पार्ट, टू प्रूव, कंस्ट्रक्शन and then proof. So draw here diagram for this proof of this theorem. So diagram you should draw from the antecedent part. What is given there? Three parallel lines and their two transversal intercept made on that transversal by three parallel lines. So we should draw here diagram, three parallel lines. Suppose line L, line M and N, these three lines are parallel to each other, and T1 is there, one of the transversal. Suppose which intersects line L at point A, line M at point B and line N at point C. Then you got your segment AB. Segment AB is intercept made by these two parallel lines, line L parallel line M on transversal line T1. Segment BC is intercept made by parallel line M and N on transversal line T1. So you means segment AB and segment BC, these are the intercepts made by three parallel lines on transversal T1. So draw another transversal, that is T2, which intersects line L at point P, line M at point Q and line N at point R. So you got here segment PQ and segment QR. These are two segments that are the intercepts made by these three parallel lines on transversal T2. From the given information, we should draw this figure. Okay, so what is given here? Line L parallel to line M parallel to line N. These three parallel lines are there. And line T1 and T2 are the transversal. Which intersects line L, M, N at point A, B, C and point P, Q, R respectively. You can note it also here. What to be proved here? To prove part, very important. What is to prove part here? The ratio of intercept made on a transversal of three parallel lines means you can take the ratio. Ratio means division. So AB divided by BC. This is the ratio of intercepts made by three parallel lines on transversal T1. That is AB divided by BC is equal to the ratio of corresponding intercept made by another transversal by the same parallel lines. Corresponding
is very important word. You can take ratio of AB divided BC. म्हणजे तुमच्या लक्षात येईल AB चा BC असणार रेशो घेतलेला आहे. तर तुम्हाला दुसऱ्या ट्रान्सफर वरती जे काही इंटरसेप्ट्स आहेत PQ आणि QR, तर PQ चा QR शी रेशो घ्यावा लागेल. सो इज इक्वल टू द रेशो ऑफ करस्पॉन्डिंग इंटरसेप्ट मेड ऑन अदर ट्रान्सफर. सो दॅट इज PQ divided by QR. That is to prove what is there. Okay, so we have to prove this theorem by using BPT. Once again, where you can use the BPT? If there is a line parallel to any side, any one side of the triangle. Think on this figure. या figure वरती आपण विचार करूया. Is there a triangle in this figure? No. That is we require here construction. So construction is there. Draw segment PC. Draw segment PC which intersects line M at point D. So then you got two triangles are there, triangle APC and triangle PCR. ओके, तुमच्या लक्षात येते का बघा, ट्रायंगल APC मध्ये आपल्याला हवा इथे मिळते लाईन M ही त्याच्या साइड AP ला पॅरलल आहे आणि इन ट्रायंगल PCR मध्ये लाईन M ही त्याच्या साइड CR ला पॅरलल आहे. म्हणजे आपण BPT दोन्ही ठिकाणी यूज करू शकतो आणि आपल्याला जे हवं आहे ते सिद्ध करू शकतो. सो व्हॉट इज कन्स्ट्रक्शन? ड्रॉ segment PC which intersects side or line M at point D. Okay, proof. Go in this triangle APC. So in triangle APC, look at there, line M parallel to side AP. Line M parallel to side AP. Okay, can you use the BPT? Yes. So this line M divides remaining two sides, means AC and PC, in the same ratio. That is AB divided by BC is equal to PD divided by DC. So AB divided by BC equal to PD divided by BC. This is equation number 1. Cause of that is by using BPT. Second statement. Similarly, you can use this BPT in triangle PCR. Same procedure here, same condition is there. Line M is parallel to side CR. So in triangle PCR, line M parallel to side CR. Okay, so use your BPT, that is PQ divided by QR equal to PD divided by DC. Okay, PQ divided by QR equal to PD divided by DC. Equation number 2, statement number 2, cause by using BPT. So last statements, that is your required statement is there. So compare equation 1 and 2. Always you can focus on the two proof part. So what do you require there? AB divided by BC equal to PQ divided by QR. So from equation 1 and 2, you got this statement? Yes. So compare equation 1 and 2. Look at there. Right hand side of equation 1 and 2 they are equal. PD divided by DC, PD divided by DC. So that means left hand side of equation 1 and 2 are also equal. So from 1 and 2. So can you write here AB
divided by BC equal to PQ divided by QR. That is true proof on here. You got here. So proof of this theorem is completed. Do you understand? Property of three parallel lines and the transversal. What is that property? The ratio of intercept made on a transversal by three parallel lines is equal to the ratio of corresponding intercept made on other transversal by the same parallel lines. म्हणजे तीन समांतर रेषाने एका छेदिकेवर केलेल्या आंतरछेदांचे गुणोत्तर हे त्याच तीन समांतर रेषाने दुसऱ्या कोणत्याही छेदिकेवर केलेल्या संगत आंतरछेदांच्या गुणोत्तर एवढे असते. अत्यंत महत्त्वाचा हा गुणधर्म आहे, तो आपण या ठिकाणी पाहिलेला आहे. याच्यानंतर थोडक्यात आपण कॉन्व्हर्स ऑफ एन अँगल बायसेक्टर थेरम याचं डिस्कशन करणार आहोत. Converse of an angle bisector theorem. म्हणजेच अँगल बायसेक्टर थेरमचा व्यत्यास याचा आपण थोडक्यात डिस्कशन करणार आहोत. लुक ॲट इन द फिगर. In triangle ABC, point D on side, in triangle ABC, point D on side BC such that, so AB divided by AC or BD divided by DC equal to AB divided by AC. BD divided by DC, BD divided by DC equal to AB divided by AC. Then लक्षात येते का बघा, त्रिकोण ABC मध्ये साइड BC वरचा D बिंदू असा असेल की त्यानं साइड BC चे जे दोन भाग झालेत त्यांचं गुणोत्तर आणि उरलेल्या त्रिकोणाच्या दोन बाजूंचं गुणोत्तर हे दोन्ही समान असेल तर त्या रेला म्हणजे रे AD इज बायसेक्टर ऑफ अँगल CAB. म्हणजे एखादा रे त्रिकोणाच्या एखाद्या कोणाचा बायसेक्टर केव्हा असू शकतो तर त्या कोणासमोरील बाजूचे जे काही गुणोत्तर आहे आणि त्रिकोणाच्या उरलेल्या दोन बाजूंचे गुणोत्तर आहेत दोन्ही समान असेल. देन वी से दॅट AD इज बायसेक्टर ऑफ अँगल CAB. देन रे AD is bisector of angle CAB, that is angle A. This is the converse of an angle bisector theorem. So any point D on side BC such that BD divided by DC equal to BA or AB divided by AC. Then we say that by converse of BPD रे AD इज बायसेक्टर ऑफ अँगल CAB. तुमच्या लक्षात आलं बघा, अत्यंत महत्वाचा हा गुणधर्म आहे, हा देखील कॉन्व्हर्स. जर एखादा रे एखाद्या कोणाचा दुभाजक केव्हा असू शकतो, जर त्या कोणासमोर बाजूला उरलेल्या दोन बाजूंच्या प्रमाणात विभागत असेल तो रे, तर तो रे त्या कोणाचा दुभाजक असतो. सो दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दिस इज यूज ऑफ दिस कॉन्व्हर्स ऑफ अँगल बायसेक्टर थेरम इन नेक्स्ट प्रॅक्टिस सेट 1.2.